Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak naród wybrany idziemy za Tobą, nasz Boże i Wodzu, co w słupie ognistym wskazujesz nam drogę pośpiesznej ucieczki z krainy grzechu i śmierci. Już wolni od lęku przed mieczem anioła, którego posłałeś, by karał opornych, dążymy przez wodę i wyschłą pustynię do ziemi Twoich obietnic. Daleka wędrówka nad brzegi Jordanu i ciężka jest walka z wrogami nadziei, lecz wkrótce znajdziemy ochłodę i siły przy zdroju krwi Zbawiciela. Ufamy wytrwale, że nam dopomożesz i wreszcie dojdziemy do naszej Ojczyzny, gdzie Ty, miłosierny, przygarniesz do serca obmytych w źródle swej łaski. W tym czasie pokuty, umartwień i postów zbliżamy się w skrusze do nocy paschalnej i hymnem wieczornym wielbimy Cię, Ojcze, w jedności z Synem i Duchem. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką ubogich z ludu, będzie ratował dzieci biedaków i zmiażdży ciemiężycieli. Będzie żył długo jak słońce, jak księżyc z pokolenia na pokolenie. Będzie jak deszcz spadający na trawę, jak rzęsista ulewa, co nawadnia ziemię. Za dni jego sprawiedliwość zakwitnie i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wrogowie będą bić przed nim pokłony, a przeciwnicy pył będą lizali. Królowie Tarsisz i wysp przyniosą dary, królowie Szeby i Saby złożą daninę i oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim. Nęcarza ocali od śmierci, wybawi ich od krzywdy i przemocy, gdyż krew ich cenna jest w jego oczach. Będzie żył i przyniosą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego, nieustannie błogosławić mu będą. Obfitość zboża będzie na ziemi, szczyty pagórków zaszumią kłosami jak Liban, i rozmnożą się mieszkańcy miast jak polna trawa. Niech jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, który sam czyni cuda.
na wieki niech będzie błogosławione Jego imię, a Jego chwała niech wypełni ziemię. Niech się tak stanie, niech się stanie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Gdybym całą majętność rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy – wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdybym całą majętność rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Bądźcie poddani Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. Przystąpcie bliżej do Boga, to i On zbliży się do was. Oczyśćcie ręce, grzesznicy, uświęćcie serca, ludzie chwiejni. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Ulecz moją duszę, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Zmiłuj się nade mną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Bogacz, który odmówił Łazarzowi okruszyny chleba, błagał o kroplę wody. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak
obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bogacz, który odmówił Łazarzowi okruszyny chleba, błagał o krople wody. Wysławiajmy miłosierdzie Boga, który nas oświeca łaską Ducha Świętego, abyśmy postępowali w wierze i sprawiedliwości. Módlmy się i wołajmy. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Panie, Ty jesteś źródłem i dawcą wszelkiej świętości. Przez tajemnicę Eucharystii coraz ściślej zespalaj z Chrystusem biskupów, kapłanów i diakonów. Niechaj rozbudzą w sobie łaskę, którą przez włożenie rąk otrzymali od Ciebie. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Naucz wiernych godnie i czynnie przystępować do stołu Bożego Słowa i ciała Chrystusowego, aby zachowali w życiu i postępowaniu to, co otrzymali przez wiarę i sakramenty. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Daj, abyśmy cenili godność każdego człowieka odkupionego krwią Twojego Syna i szanowali wolność sumienia naszych braci. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Spraw, aby ludzie powściągnęli nieumiarkowaną żądzę posiadania dóbr doczesnych i byli gotowi przychodzić z pomocą potrzebującym. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Zmiłuj się nad wiernymi, których dzisiaj wezwałeś do siebie z tego świata. Obdarz ich wieczną szczęśliwością. Napełniaj życiem swój lud odkupiony. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty miłujesz niewinność i przywracasz ją grzesznikom. Zwracaj ku sobie nasze serca, abyśmy napełnieni gorliwością przez Ducha Świętego byli mocni w wierze i wytrwali w działaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.